Ekipa konjunta prende sasán kontrabandu ne'ebé kontinua tama mai Timor-Leste. Ekipa sekreta N2 husi komponente navál prende sasán kontrabandu ne'ebé mak sidadaun balun hatama ilegalmente mai iha Timor-Leste. Aleinde prende sasán kontrabandu, ekipa mós kaptura suspeitu na'in-rua ho inisiál AJS no ALXCS, hanesan na'in ba sasán sira-ne'e. Portavós interinu PNTL, Superintendente Asistente Mozinho Correia hateten, Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál halo ona identifikasaun no submete ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Iha loron 21 Outubru, PNTL halo ho ekipa konjuntu halo operasaun sekreta sira, halo apreensaun ba sasán kontrabandu sira iha área Maubara. Sasán hirak-ne'e kompostu husi bebida sira. Relasiona ho kazu ida-ne'e, PNTL liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál halo identifikasaun ba suspeitu na'in-rua, timoroan hotu. Kazu ne'e rejistu ona iha Gabinete Sentrál Prokuradór Jerál nian. Hanesan ohin ha'u hatete ona katak ita husi kazu ne'e ita identifika ema na'in-rua timoroan. Ne'ebé kazu ne'e rejistu ona iha Gabinete Sentrál Ministériu Públiku nian, Gabinete Prokuradór Jerál nian, no ita hein delegasaun kompeténsia. Sasán kontrabandu ne'ebé PNTL prende mak hanesan te pucuk kaixa 41, UC 1000 kaixa 32, te kotak kaixa 53, Coca-Cola kaixa 30, no mós Milko karón 13. No daudaun ne'e PNTL asegura hela evidénsia sira-ne'e hodi bele prosesa kazu ne'e tuir lei ne'ebé mak iha. Lúcio Correia, GMN.